Dernek Başkanı, Sayın Gölcük Harbi Sendikası Başkanım ve Yönetim Kurulu'ndan misafirlerimiz, konuklarımız, Sayın Siyasi Parti temsilcileri, Sayın Gölcük basın mensupları ve Sayın Afyonkarahisarlı, Afyonkarahisar sevdalı dostlarımız. Açılışımıza hoş geldiniz. Sevgili dostlar, değerli konuklar, katılımınızdan dolayı hepinize yönetim kurulu adına teşekkür eder. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kurucular Kurulu'da bulunan üyelerimiz ve siz değerli hemşehrilerimizin büyük gayret ve çabalarıyla derneğimizi resmi olarak kurduk. Bugün de açılışını yapmak üzere buraya toplanmış bulunmaktayız. Müsaadenizle derneğimizin misyon ve vizyonu hakkında kısaca bahsetmek istiyorum. Ses sistemi kalmamasından dolayı biraz kusura bakmayın. Ses fazla gelmiyor. Yerimiz dar olmasından mütevellit böyle bir sıkıntı oldu. Hepinize özür diliyorum bu arada. Derneğimiz donanma şehri Gölcük'te ikamet eden Afyonkarahisar kökenli hemşehrilerimizin bir araya getirerek birlik ve dayanışma sağlamak, kültürel aktiviteyi yaşatmak, yardımlaşma ve dayanışma ruhunu canlı tutmaya amaçlamaktadır. Ya Erhamerrahimin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun. Bir dakika. Allah kandırmasın. Evet, başlı sen bırakın. Teşekkür ederim. Sağ ol. Başkan sen şu ceketini biraz çok açık dışarı ha. Ellerini yanlış yaparsın. Tamam dur. Bir dakika çek. Şimdi biz daha iyi görüyoruz.